Iínoré sáf gorí buzái félai. Rohingya hé decor maze no accíl, Rohingyar hók, eçé Rohingyar kessú nái. Iín Rohingyar de asé, 72 goillé de iín hoiyóre de asé, beci bágore haçiyóre fúrai felon. Táibo de iínoré de asé, kemp golai felon, IDP kemp banai, zendilla Aikkamuwa cúru goijjíl 2012. Hóde éçe kessú hóde kolma leká ala musolmanor hóde thiañ asé de iín loiyóre hóde beci maincé hóde no buzér, hóde uldha buzér. Aiya, uldha buzér de bóle. Arob dulale zettót maze cócodori gorér fanir laine, Mogor thiañ iínoré gosíbolla bóliyóre, thiañr maze hóde kolma leká foribó. Noóile añára no gosíyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó. Mog Bormai de asé, Rohingyar sóiyi tammaingore buzáiyore de asé, ehón kabba tammaingore uddá buzáibolla bóliyore tará ziín de asé, hé, gorér. Iín onora eçé fori sailé buzí faribá. Zará bami no buzó, añí onorare baiththá gorí buzái di, foila cúrur maze diyór hotá hoi, hotá ekká lamba óile fúniba, mor báiyain, buzíbolla hoóidde. Moga edde Bormaiye Bugdhis ókkole mili zuliyóre Rohingyare zettót maze Arkanor zominottú hókottú mahárum goríyore, jenosaid gorí decottú haçi mari fúrai felaiyólla bóli erada goijjé, daitto dibolla mon no accíl ítarattú. Eçé decór bútore duniyai hóbor no fán, sáf gorí Rohingya koumore fúrai felaibólla, baki táa de iínoré kempot maze golai felaibólla plan ibále gorí accíl ítara. Iín bekkún plan program banadde iín aijja no, iín beci deri óite. Foila cúrur maze ki goijjé to? Tammaing story hoóde tarikor boittú buzái felaiyé Rohingyar nam. Buzón né? Tarikor boittú Rohingyar nam buzái felaiyé. Diba Myanmar tammaing accíl, iín age unús zomanar foijjé de ítara foijjé, héçe Rohingyar nam accíl. Iín buzái felaiyé ítara. Manasiri nam no, unús zomanar maze Rohingyaye, Rohingya uggwá thaim Rumi hoiyóre de asé, hók dil de iín bekkúne dekí aijja foijjonto asé iín tarikor maze. Bekkúne dekór. Hé, militari hókumote iínoré sáf gorí buzái felai. Rohingya hé decor maze no accíl, Rohingyar hók, eçé Rohingyar kessú nái. Iín Rohingyar de asé, 72 goillé de iín hoiyóre de asé, beci bágore haçiyóre fúrai felon. Táibo de iínoré de asé, kemp golai felon, IDP kemp banai, zendilla Aikkamuwa cúru goijjíl 2012. Héndilla bekkúla goríbolla, Mahon Robo Sirong asé na, eçé uddá goríbolla, ítara plan program aijja banadde no. Buijjó né? Iín de asé, Rohingyaye anatin goijjé de, tokriban yar age loi ítara gorí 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 aiyér. Tóile tammaingottú foila cúrur maze buzái felaiyé, storyttú buzái felaiyé, zen ítara nosol nosol Bugdhis ókkol aiyé de ítara Rohingyar nam uddá no zane fán. Ítara yá hoódde no né, añára honó kitabot uddá no fai. Rohingya añára eçé decor maze, añára decor maze Rohingya nái. Eén hoódde no né, eén hoó fán tará ó storyttú buzái felaiyé age. Baade Rohingyare zendilla gorá fore goijjé de eriya, dekór aijja foijjonto. Tóile añí goto din, aijja binne ekkán hotá onoráre eçé hóbor ekkán torjoma gorí dilam de. Fattorkilla, Miyau hoóde Fattorkilla elakar maze fuainde bol kélar de héçe de asé, héçe uggwá de asé, meçittú báittú de uggwá ki faiyé, uggwá buska beça faiyé de héçe, kúli saádde bekkún agor furan zomanar thiañ ókkol foicá ókkol. Buijjó né? Thiañ iínor maze kolma leká ala foicá asé. Ei fuainde ine bol kélar de héçe faiyé de asé, ítarar bafmare mati aní deháiye. Bafmaye de asé, Mog bagir gobza hísabe Mog bagire aní gosái diyé. Héçe tará kúliyóre saádde ki? Héçe kolma leká ala foicá yá asé. Agor zomanar Mogor beñi ókkole hókumot goijjíl de, Rohingyar beñi ókkole hókumot goijjíl de, thiañ foicá iín bekkún héçe faiyé. 150 dóilla no, hodún dóilla foicá héçe faiyé bóli hoór. Te iín faiyóre Moge taráttu zeçé raká fore raikké. E meçe íbattú hoói di félai, añí binne onorare torjoma gorí dilam. Ar moto hotá yíanor uldha eçé ki likké soó. Yían hotá gorí buzó. Eçé hoódde meçe íbattú añí onorare baiththá gorí hoói. Hoóde ziín Miyau elakar maze hoóde agor furan zomanar thiañ ókkol faiyé, híin hoóde, Yakkai boiñ ókkolor zomanar hoóde thiañ. Hoóde éçe kessú hoóde kolma leká ala musolmanor hoóde thiañ asé de híin loiyóre hoóde beci maincé hoóde no buzér, hoóde uldha buzér. Aiya, uldha buzér de bóle. Uldha tará banadde yían no hoór. Uldha buzér de hoóde kessú maincé hoóde éçe ki hoór? Hoóde híin hoóde musolmanor thiañ hoóde éçe kolma leká ala musolmanor boiñ ókkole hókumot goijjé de hoóde thiañr maze kolma leká asé, hoóde yían hoóde endilla no, hoóde yían hoóde tuáñra golot buzá buzódde, eçé hoóde. Hoóde golot buzá buzódde. Toi ítara sóiyi ki hoiyóre ki hoitó saádde? Ítara hoóde yían sóiyi, en hoiyóre ki hoitó saádde? Hoóde hé zamanar maze, Arkanor maze, ze tarikor maze Mogor boiñ ókkole hókumot gorér, Indiyattú, endilla Arobottú, fanir laine hoóde códori ókkol goittó. Taiya, fanir laine códor ókkol aitó, códori ókkol goittó de héçe. Arob doulattú yó códor ókkol aitó. Tóile Arob doulattú cúdor ókkol aiyóre Arkanor Mog, e Mogor beiya ókkol loiyóre cócoduri goittó de eçé. Ítarattú ekkán hoóde kanun accíl. Ítarar kanunor maze ki accíl de? Arob doula loi zettót maze cócoduri gorer fanir laine. Te eçé ítara thiañ, Mogor thiañ inore gosíbolla bóliyore, ó Arob doular códor ókkole hoóil de, e mozin tattú gorá foijjé. Thiañ maze hoóde kolma leká foribó, noóile añára nogosíyum. Buijjó né? Ítara hoóiyore thiañ maze, Mogor beiya ókkolore thiañ maze kolma leká fail de thiañ iín, en hoódde. Hé zamanar hoóde dostur kanun endilla accíl de. Ítara eçé hókumot goijjé de no. Ítarar hotá óilde. Arobi koume eçé hókumot goijjé de no. Musolmane hókumot goijjé de no. Cócoduri lainor maze, hé zomanar maze héndilla kaida kanun accíl de. Fanir laine cócoduri goittó de ítara Arobi koum, añára, tuáñra añára mal di thiañ di, di, híno maze asé, kolma leká táka foribó añára gosíbolla. Endilla uggwá kanun banai accíl de, hé mozin hoóde thiañ maze kolma lekíye de. Buijjó né? Eçé musolmane hókumot goijjé no. Óto de Mogor beiya ókkolor di gorá faiyé de. En hoódde. Buijjó né? Sai, iín de asé, story de asé, killing kecce goitte goitte, kabba tamma iín hoódde, iíne killing kecce goródde. Duniyar de asé, kabba tamma iín hoódde, iíne killing kecce goródde. Mor bái, iín eçé ar beci lamba lekíye, foille de asé, ebbere gar keñste de asé, ebbere uwó zagói. Théng lou sissire matá uçé goi. Ar foitte mone nohór né attú. Mor bái, iín eçé ze zinde faro inti de asé, lekáfora zano de ítara, eçé Facebook ibát góli, kutta kuñuror homan hoó. Añí e kutta kuñuror homan hoiyí. Tuáñra dóilla januar kutta ókkol, tuáñra de asé, miyama tamma iín de asé, ling lei goitte goitte, killing kecce goitte goitte, kabba tamma iín de tuáñra killing kecce gorór. Sóiyi ziyán yían duniyaiye zane, tuáñra duniyaré killing kecce gorí hári no faribá. En hoi añí lekí de azi komentor maze. Onora zara Burmese lekí zano, English lekí zano, góli góli lekí do. Take kutta ókkolottú ekkán ehsas ók. Añí yar age hoiyí. Ei Mog Borma iíne cúor háite háite, ítara demagor maze cúoror gú adde cúoror mut. Hínottú gom akol nái. Duniyai ehón bekkín tháar fai baade yó duniyai torfóttu zettót maze Rohingyare Rohingya hoi accept gorí farto óiye, iíne de asé forfora cúru diye. Hotá uánor zoriya uddá ítara de asé, insáf no faibe de yían no dekér ba. Tará nizor muke hoódde Arob doulator códor ókkol aito. Arob doula ókkolor códor ókkol de asé yían hoóde kanun banai de endilla ítarar thiañ maze, ítara gosíbo de loibo de, thiañ saman dibo loibo de hínor, thiañ maze kolma leká táka foribó, ei hísabe lekí de. En hoódde hotá yíanor zoriya uddá Arob doulattú de asé códor ókkol de aiyóre din Islamor dawot dile din kobul goijjé de yían sobut. Tará yían no hoito zadde. Buijjó né? Yían bóle tará kanun accíl de, tará hoiyé de hoóle lekí de hoódde. Yían duniyai loibo, duniyai lowa zade hotá. Kabba tamma iín maze héndilla leká nái to. Ehón ei Mog ókkole iín de asé kabba tamma iín uddá ling lei goittó sadde bazi ókkol, buijjó né? Tala hoidde Rohingyar lekáfora goijjé de bái. Endilla, endilla Facebook or page or maze góliyoré sóiyi gán lekí do. Kutta kuñuror homan hoó inoré. Dat báñga zuab do. Ze zende faro inti. Buijjó né? Take inor demagor maze ekkán sóiyi gán aiyé fán. Cúoror gú neeli zagói fán. Buijjó né? Mane gom bála gán demagor maze aiyé fán. Cúkuran, assalamu alaikum.